Izinde krediti joq, izinde krediti joq, bası ashıq, 195 million qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Taza dom. Tórtinshi etaj, eki xana, qanday jaqsı imkaniyat, jáne qosımshasına 80% zatları tolıǵı menen qaladı deydi. Zor, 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 zor. Nókis rayon, jaraysań, molodec. Nókis rayonshılar bar ma aramızda? Nókis rayonshılar bir layk basıp, kommentariya jazıp ketip, tarqatıp taslayıq. Nókis rayon, Sarıaltın bolnicanıń, bazardıń qası deydi. 93 707 01 30 hám de 93 kodı menen 207 01 30 nomerlerine baylanısamız. Asıǵamız, arzan eken, maqul eken, zor eken, keyingi sonday tayın arzan kvartiralarda Nókis rayonınıń úy-jaylarında kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar. Layk basıp tarqatıp otırayıq.